Assalawma áleykum, áziz doslar! Sizler menen birgelikte Qara shapan, yaǵnıy aytqanda, qaraqalpaqtıń qara balası. Búgingi videomız PUBG tuwralı boladı. Doslar, sizlerden eki iltimasım bar edi. Birinshi iltimasım bolsa, videorolikti aqırına shekem kóriwge háreket qılıń, sebebi eń jaqsı videolar, qızıqlı videolar videonıń aqırında boladı. Al ekinshi iltimasım bolsa, usı videorolikti doslarıńızǵa, tanıslarıńızǵa tarqatsańız degen edim. Olar da óz pikirin tómende kommentariyada qaldırıp ketse, júdá jaqsı bolar edi. Al biz baslaymız. Kettik. Shıq. Birew ketti. Bir bot ketti dey ma? Óle ǵo, boldı. Ey. Tak. Keyingi jol qayaqqa ketemiz? Mına jaqtan shıqqanman ǵoy, joq. Joq. Túsinbedim. Ne boldı? Jilli ma ózin ózi shıǵarıp jiberetin? Quwasań ba вообще? Bas islemese sóytip otıra ma endi? Al. Qaytıp ala ma ne? Серьёзно? На, серьёзно. Серьёзно. На, серьёзно. Серьёзно. На, серьёзно. Серьёзно? На, серьёзно. Серьёзно? На, серьёзно. Ты не верил. Он нормально. Он нормально. Так. Бинт зат joq. Qatırdı. Awa, shıq aldımnan bárine dese. Atısıp atır mına jaqta уже. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Qolıńdı oray bereseń ba ne? Qol menen kóp jumıs isteyseń ba dedim sen maǵan. Ya da qoy deydi. Ay, mat. Oqıtpasa óytip. Atsa ya. Mashın júrmeydi. Atsı ólip atır mına jaqta. Qash, oǵan qarama, qara. Mashinam joq sonday gezde. Bir нормальный zatqa tap bolmadım endi. Ey, ne qayaqqa? Бля, jillimen-aw. Maǵan problev bermeydi точно. Endi qayaqqa baraman? Artıp ketti. Óldiń be? Ólem be dep edim men negizine. Olam bot eken maǵan uqsaǵan. Solo, please. Solo, please. Dep, нормально kúlip hám bilmeymiz. Qaǵa. Taslap ketpe meni. Taslap ketpe, taslap ketpe, taslap ketpe. Toqta. Toqta, toqta, toqta. Oho, meni attı. Aqmaqshılıǵımda ózimniń. Ózińshe aqmaqsań, birewden kórme, utılǵanıńdı birewden kórme. Keldi ǵo. Qayaqqa, bratishka? Qash, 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 qash. Shilli. Да ладно, ekewin óltirdim, áne. Ne degen мощный, ne degen мощно. Так, ne bar? Yaǵ, júriwim kerek ǵoy, keshiresiz. Atısıp atır ayaqta. Что-то qorqqanskiy. А, ничего. Ólip-ólip úyrenip kettim ǵoy уже.